Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta Anton pen Tomonar weke theki janga pora hod moni datum kachere ki dokinang sot athemo ko piku sonar ni pen lone ko pai kilang no pen phode tahai lastik kachere do wek nangji son si phuloni revenue circle office awai kang along aruni phai cricket homarni ani tili a pora hod men tomonar weke the jok ihum akar aphan theng pikeching loka jok bangsu akar aphan kero loka jok agari masapsu kahingno dupon lup pusi perang kia tumpen birta ribdun West Karbi Anglong District Hamran Socheng Congress Mondol Committee Mai Pujen Singh Teron lapen arisang ho tumpen perang kia mai kepa kedam tang ni phai krihiniar ni Hamran arong sopi along BJP atom mas joining amai along BJP atom kipu ASDC APSLC Congress pangrom petpen bang surhinira bang pharoke thoman nangki join dun puki lam tap alam pusi Socheng Congress Mondol Committee Mai Pujen Singh Teron pen ningjipo to ini nilitung lada pornong Socheng asai hemalong nilitung pesmit kangi ponang kok alam thegela je kedam tang patumi tai krehni Socheng long BJP atum joining program bilo lasi lada kakak kamang humeme alam kesi nilitung Mondol Congress Committee amaipu nili Singh Teron pen press meet ke hang ponang ko alam thegela hello je patumi lada WhatsApp group long pilo atumi APSLC lapen Congress lapen ASDC atum lada ke martun bang haroin ko ra ke thom abang ku atum ke patumi Bharatiya Janata Party long si cepa Abdullah usia lang litum WhatsApp group long sta met pilo lapen aku media long pitulo ake hai tuliram rohang piklai nunge pontholo bang suri sira bang serkya tante alang litum Socheng emisi hatsing rong phar kapiklan pen hala ake hai tuliram rohang kapiklan stame kecobayan tegak siklan ro stame la so meeting the bomolong stame militum hala da angbong adung sinilitum building arum long sinilitum langon ko sita atumi bang pharung ko raket thom pamuni la bangke kadu ka ve pangrum pe ACM IEM IMP IMLA a public atum lapen hala joining atum lan pangrum pe ta atumi la so meeting long ke domo na bisi si hisab lo bang pharung pe kho sa doma vemo lasi karbiang long ASEAN tuliram rong hans tame alang ni phani li atumi ke joining a program ling li ginso that so cheng along BJP joining program na li ni ginso to set anon penilitum so cheng Mondol Congress Committee pen ke nilitum inuk a member sa nilitum dunde lapen Town Congress Committee pen stame nilitum inuk ta dunde lapen Mohila Committee atun stame inuk ta nilitum dunde lapen Youth Congress penstamen nilitum inut tajunde nilitum aset itu tang anak Congress ke nilitum itu thibla do atumi Congress penteklan kondo la ke kopene Congress la atu thidum komuni takali asonsor atu putakali halake romaso hoitu Congress kali ne kala nilitum chini dan semua lasi sarpalam thelam do abong benmar tu abi penuni patumi ason ke tulira no hangsa mi abong ben hala mar tu malai le der la pen abi kan him te malai le der lalo aku ison ban iyon vet abo ke thapa patai hini ku sarwan the kan ni tu hola siama program hata paralong kideng tang BJP IPSLC pen kidung tang maplakar tang atau kami atau ni puthok da Socheng
mas joining program lo sampai alang itu kan patai ini mak pelakar lah lah anak bang mesti mengi itu ekolong ini itu sini mesti herak memang tu ni sampai GP itu lapen suci kalau lo bangke cuci dalam tangga hok BGP itu kira pari prap hotak. Hasil ke kira pari prap hok lo ni itu kongres tentang lo suci kom. Dake HLCC high dong. Sita non bangke uthot BGP itu suci kalau kira pari cuci prap je bangke. Non suci kalau bangke Indian National Congress tu si non ke bangke MP election ke dake BGP. MLA itu bangke, MLA itu bangke Indian National Congress sih, tak sedikit. Jadi atumi mata tek dak lo, rat ang nang kepacubai ikan, rat ang nang kepeklan pen, ceton tepen. Indonesia kaning je bangke suri sira bangse kya. Akhirnya yang singrong par peklan lo, WhatsApp group lo pilo, bang suri ni ra bang protokol. Dak tak coba yang hek kelandak lo, lapen nili tu kongres nili mondol kongres presiden lo nili mithang mata kalau nara pias pensenang itu nili mithang mata hadak adun lo secara umum. Tapi kan tu kau panglu, pet amunisita bang harun korek thom ke lake awe nili asimi tentang dak domune Asia Maya mata pen panglu pet usita dak ke bang harus ke tersebut. Lasi la bang ke nili tu Indian National Congress akhir dan ke alang litum kan kecoba yang di kondem do, lapen ke alang litum seceng emisi hacing orang parpan sampai litum kondem do, alang li rarang no ke hantar kecoba besi kewan dia pors tame, nang litum kali di kelang lamun itu kan mana ke kontabel, dan sing nilihim pen ingkang kontok lo, dan kewan dia pors tame, nang litum along tin homoskitin na long stammen nang itu joining a program lebih statement nang itu ahok pet aja tanti akhirnya itu misal ke itu kaprek parti itu nang langan pro nang itu mapan nang jinsu untuk luar lapen ke ning nang du untuk luar kan sini dihintan pajak kongkong lo kalau Langhin Jaipong Teron Hawara mai kising ponpen arpu gachipek pona jaimek kiding pon. Karbikar bakatumalo kur phodo. Lasila songbong alo terona soratu. Terona kurang bong sitami pusar pisar la penton rap korte muti kachichini akinang sot pusi. Ahawartin alongta teron hawara mai kising pedopondo. Sonsi nihang karbiang long lapen nijang karbiang long do analong. Sita Teron hawara mai kising pon kinang sotpu dhanesor teron lapen arisang ho tumpen chirap chitosi teron hawara mai sing ponang jipusi matha pangchingsi pinang an lapen pinang an hawara dim teron hawara mai kising piduponsi non puthot jaipong hawara long sitami teron hawara mai sing ponsi jaipong hawara long maipu kensing teron lapen kongchun bang bidyasing teron atomaphan arpu pek pono lasi non ke bangji nihang karbiang long lapen nijang karbiang long along do anadim long teron hawara mai sing tanglo pulote teron hawara mai thita namai piduponji pusi donesor teron pen pherang kielo birta na pachini do puloni pen aroning tikathar karbiang long news totangte aprangsi nanglitum media korte atom phan pinidak nilitum langhin teron chingrum hawar mai kesenglong birta nangkerib don thepot nanglitum phan akeru nang pipariglo piniladak nilitum teron chingrum tiripi maya hin pendak langhin teron chingrum hawarmai aparman dak jaipong lems conference hall long nilitum me padolo lapen dak langhin teron chingrum hawarmai aparman pini seng pontanglo lapen ke senglong alang litum rat kaceparaya tengsi me phu kongchun bang lapen klembang phu
atom alang litum arpu cepek lo lapen nili dak nang litum pini media thengno dak pini langhin teron chingrom hawar mai meipu akimi nang litum thengno nili pachini kangtung lake kencing teron lapen kongchun bangke birasing teron lalu lapen nilitum aprangsi teron chingrom tiripi maipen kachoro kangtung nilitum long teron chingrom tiripi mai bidisar mate advisor akehai MLA rupsing teron alangli phan nilitum puthot choro kangtung alangli nangpin khata tengsi je inkoida throk teron hawar mai seng nangji walangli nilitum phan nangpin khata tengsi pini sitamela dak puthot nanglitum sitame todapen birtanang rebdunong lo lasi alangli MLA sarup sing teron nangke Japon mate nangpin khata tengsi pini dak langhin aparman langhin teron chingroma hawar mai ta senglo lapen min athipi gelalo je nilitum teron nokhum throk sitame eklaivet ke dopen kisung apordhu kosonsi kisung pen sepajok thekpo lapen kurjonang bong kosonsi nilitum manpeng chipi thekpo lapen hikhamu sitame bidamu sitame bang khepiateng kosonsi nilitum kacherap thekpen akang to yang deng pali tun thekpo lahai kemang pen sinilitum tiripi mai sitame teron chingrup nang senglo oh pini nilitum hawaring kayo ira throk angbong pen hawar kep seng tanglo lasi non hawar great throk dolang ke sengi lasi non chisik pon bomlo lapen non ke wangji tarik great throk siarni sitame oh suru pothar long nilitum puthotu dak seng pon po teron chingrom hawar mai seng tang hawar son pasini oh ke seng tang ke ilitum nijang karbeng long mate west karbeng long hupupen bangke bithung ta seng tang lo lapen kuplita seng tang lo lapen chingthong ta seng tang lo angke lapen puilitum pipo poho nihang karbeng long pu bangke ilitum folunita seng tang lo lapen dak pini dak langhin ta seng tang lo bolong komaji ta lo lapen borjan ta lo singhason ta lo lalu angke lapen dak ilitum mohamaya sitame seng tang lo lapen la oh ke seng tang ti sitame la so chekluang bong sin ilitum seng lampo la seng det api puten ilitum angko puthot radame pi paduji radame pi long hola dak sin ilitum kurjonang bong kaching thura mo sitame lapen kisung ke boydu sitame koson pen cherap chetu pen koson dong kisung chapajok thima labang so therapy NC nilitum teron chingrum sitame central kelang la central committee sitame senglo Angke sara la ratmai pi padui ko antarik sinang itu potpon. Radme pi labang ke nilitum hola dak therapy mai benceng lok hola dak nilitum bidisar tum bencing waching saya phisi nilitum apor hotpon po sitame non bangka apor hotpon pelang mentune sitame nilitum prabjen pen radme pi padui phan nilitum chisik chedang bomlo